Evikini leliphelile ngicale sihloko lesithi kubambelela, holding on to your faith, of course, as you go through tribulation. Kubambelela ekukholweni kwakho kuletikhatsi tetinhlupheko, kuletikhatsi tekuhlushwa, kubambelela. Luka 21 verse 25 na 26, nencwadi yemisebenti yabapostoli sahluko 14 verse 21 na verse 22. Yes. Kuyawuba netibonakaliso elangeni nasenyangeni nasetinkhanyetini. Emhlabeni tonkhe tive tiyawufikelwa kudzidzeka nekudzangala. Tesabe kudvungutela nekudvuma kwelwandle nemagagasi alo. Bantfu bayawucaleka babe nesiyeti ngenca yekwesaba loko labayawube babheke kutsi kwenteke emhlabeni wonke, ngobe emandla emkhatsini ayawutanyatanyiswa. Bantfu bayawucaleka babe nesiyeti ngenca yekwesaba loko labayawube babheke kutsi kwenteke emhlabeni wonke. Bayawuba nesiyeti, noko-ke kungenteka uphathwe siyeti sakho nje, ungabe sutsi hayi uyibambile lento umfundisi eBhayibhelini. Kumbe uphathwe inyongo nje Nkosi yami, kufuna uthole liphondo, bathi nje ke bathi nje ke liqiniso bathandekayo, things shall not get better. Things shall not get better. Tintfo ngeke tiye ngekuba ngcono. Uyathi uyafisa ukuthi ufane uve umuntu nje athi kutawuba ngcono eminyakeni lodako. But things are not promising to get better. But we must get better. Tintfo ngeke tona tibe ngcono. Mangabe nje kulahleka imisebenzi nyalo, ungabheki kuseminyakeni lotako, itaba mnengi. Things are not going to get better. Ngiko ke livi leNkosi lithi bantfu bayawucaleka babe nesiyeti ngenxa yekwesaba loko labayawube babheke kutsi kwenteke emhlabeni. Kutawuphike kuphuma timemetelo nje tekutsi tintfo titawuba kanje, kunesimo lesikanje, bachaze lokwenteka etinyangeni, lokwenteka elangeni, ngoba lokwenteka le enyangeni kuba ne-effect laphasi emhlabeni. So tintfo tisenteka, bakhonekithe labakhonekthako la emhlabeni, things will get worse. Kepha labamatiko uNkulunkulu, livi leNkosi lisitshela ukuthi bona bayawuba nemandla. They shall gain strength. They shall gain strength. Yeah. Tsine sithola litfuba lekukhatimula kulesimo sebumnyama. Kulitfuba lekukhatimula. Izenzo 14 verse 21 na verse 22. BoPawula naBarnabasi bashumayela livangeli eDerbe, batfola balandzeli labanyenti. Base babuyela emuva eListra, nase-Ikhoniyumi, nase-Antiyokhi lesePhidisiya. Bacinisa emakholwa bawakhutsata ekubambeleleni ekukholweni. Babafundzisa kutsi sifanele sendlule ekuhluphekeni lokunyenti kuze singene embusweni waNkulunkulu. Bacinisa emakholwa. Bathi sifanele kwedlula kuphi bazalwane? Sifanele kwendlula kuphi? Ekuhluphekeni lokunyenti. Yes, sifanele sendlule ekuhluphekeni lokunyenti kuze sente njani? Singene embusweni waNkulunkulu. Kuze singene. Sifanele kwendlula etinhluphekweni letinyenti kuze singene. Leyo nhlupheko lohlupheka ngayo ayisiso sephetho. Leyo nhlupheko ingumnyango wekuthi uze ungene. Leyo nhlupheko ingumnyango wekuthi utawungena lala ulindvwe khona, lala ugadvwe khona. Lenhlupheko ayisho ukuthi uyadlala, lenhlupheko isho ukuthi kuyawube kukhulu kakhulu, kuhle kakhulu la kumele ufike khona. Lenhlupheko ifuna kususa emehlo akho, ifuna ukuthi bese uphila ngekulwa. Niyayibona le modi lesigcina sifika kuyo bazalwane, sigcine nje silwa, sifuna tintfo, sifuna lokwa nalokwa. Yabo, makuphela umsebenzi ngeke uhlale vele ugoce tandla. Makuphela umsebenzi bakungathiwa kunemalanga langu-3 ekuzila kuze kuvuleke imisebenzi, utawubamba khona. Uthi uyacetha imenyetelwe ngala ushona khona. Asikhumbule singaphazami, sifanele kwedlula khona la. Indlela yendlula khona la. Endlula khona la. Kucabana kwenyanywa kwenyanyiswa, ngathi umzalwane uyenyanyiswa yini? Kucatshanwa kwenye kuvele leto tingcaki leto, ukhanze uspenda imihlangano, ukhanza uspenda emandla akho entweni lengeke ibe nemphumela lotawukumikisa sephethelweni sakho. Uyawutikhanza kulomhlaba ubhizi ngako konke lokungakwenta ubukeke nawe uphumelela, ubukeke ungcono. Emehlo ethu angesuki kumcalisi nemphelelisi. Sisagijima kulomncintiswano, asikhumbule ukuthi intsambo seyiphakeme, kumele sigijime size siyawushaya intsambo. Singaphazanyiswa-ke ukuthi yini lelenye lesiyikhandza ingalungi la endleleni. Singaphazanyiswa. Kuthiwa-ke baqiniswa labazalwane, kwathiwa la indlela yendlula khona, yedlula etinhluphekweni letinyenti. Yebo, masihlupheka siyakhulekelana ukuthi sithole impumelelo kuleto tinhlupheko, kepha kulokunye ungacabangi ukuthi sitha sigadlela lide, sifanele sedlule etinhluphekweni letinyenti. Sedlula khona. How do we hold on to our faith and flourish till the end? Sibambelela kanjani ke la kulokukholwa kwethu? Nako lengifuna ukukucacisa lamhla ngekusitwa ngumoya waNkulunkulu. How do we hold on? How do we endure on our faith and flourish until the end? Asifuni kufika siyimvushwana ekugcineni. Asifuni kufika sinemvushwana, kepha kumele sishaye intsambo solo sigijima ngemfutho. Uyaye ubabone labanye mabagijima, uthi makashaya intsambo ashayeke phasi. Lo munye athi magijima ashaye intsambo, umbone solunemdlandla wekuthi usengachubeka agijime. Kumele sithi masishaya intsambo sibe solo sinemandla ekuchubekela phambili, sibe solo sinemdlandla. Nakusasa nanoma nini mangabe kukhona lokuchamukile lamhla lebe ukuthi kuyacetha ngathi sivuke kusasa solo sithi nginawe emandla kwenta konke. Yeah. How do we hold on to our faith? Timbili tintfo lengikholwa ukuthi titawusita ekucaciselekeni ukuthi singenda kanjani. Kwekucala kokuzenzo sahluko 2 verse 40 na Jude verse 21. Juda sihluko 1 Juda 1 verse 21. Izenzo sahluko 2 verse number 40. Petro wafakaza kubo abancenga ngemavi lamanyenti atsi, "Tisindziseni kulesitukulwane lesiphambene." Watsini Petro? Tisindziseni. Indlela yekubambelela ekukholweni kwakho nempilo yakho ichubeke ichichime, ube nemdlandla nemandla kube sekupheleni. Lokumcoka kutsi utisindzise wena kulesitukulwane lesiphambene. Save yourself from this wicked generation. Save yourself. Ticabangele this wicked generation. Ticabangele. Jesu usisindzisile esonweni. Nguwe lekumele utisindzise emikhubeni yalesitukulwane. Jesu ngeke akususe ngenkani etintfweni talelive. Nguwe lekumele utikhokhe etintfweni talelive. Jesu ukususile entfweni lebewungeke utikhokhe kuyo. Loku nyalo longaphumi kuko kusalele wena kutsi sale utikhokha wena. Sale utilumula wena. Akusilula kubona umuntu longangami noma longangawe ngaphandle kwalabancane betfu solo kufuna ukuthi kufakwe pelepele. Ake sengibekise kuthi kumbe uhlushwa yini, uhlushwa stock sweet. So ngibabe nje impela uyabonakala. Bese ngababe okahle. So ngibabe nje impela lohlonishwa abantu abakhe. But solo stock sweet asiphumla. Lilanga ngelilanga kwasho ingoma emalanga ngemalanga. Stock sweet isihlala emlonyeni. Agcina umkakho azama bopelepele ukuthi afakele stock sweet pelepele. Kukulumule stock sweet. Hawu nani babe. Hamba yogeza stock sweet sakhe asibuyisele emlonyeni. Zame kufaka inhlaba, tilumule wena. Tilumule wena. Isala ngakuwe indzaba. Jesu ngeke abuyele kutawusisindzisa, wabonakala kanye wanqoba. Konke nyalo, save yourself from this wicked generation. Singathathwa ngumdumo webantu lesingabadi ukuthi sephetho sabo siyini. Ungathathwa yimikhuba yebantu lotawukhandza ukuthi ugcina uyalahleka, ugcine uyakhohlwa ukuthi bewuyaphi. Imidvumo yalelive ingaphazamisi umsindvo wakho wekuthi wena ulindzelela usuku lolukhulu lwekubuya. Ingcondo yakho ingaphazami ukuthi wena kunensimbi lekumele ikukhalele. Kunelicilongo lelitawukhala lekubuthwa kwalabangcwele. Ungaphazami ukuthi soon and very soon, in a twinkling of an eye, kumele ukuthi bonke labangcwele balive licilongo. Lapho sisahlupheka siswela timali, kuvalwa imisebenzi, kuwe babhizinisi. La khona tikhala tinsimbi ukuthi nayi impumelelo ngala, nayi impumelelo ngala, kungalunga kungavuka lokunye la, kuhliphika nemishado, bamemetele lapha emaphepheni bathi indvodza yakho leyahamba, angadozi yini amadvodza kusho njalo. Bathi indvodza yakho leyahamba ingabuya lingashoni ilanga. Bathi itawubuya lingashoni ilanga. Bathi itawubuya lingashoni. So bathi noma ngabe ibhizinisi yakho beyiwile, liyawushona ivukile. Liyawushona ivukile. Kusavuswa emabhizinisi, kusavuswa emakhaya, ungakhohlwa indlebe yakho ingacunzeki. Kuthi makukhala licilongo ukhandze ukuthi usavusa tintfo ngala. Usacosha tintfo letiwile. Asigawule sibheke bazalwane, imidumo isasishonisa le, isishonisa le, bani sembonisweni kuthi ngilindzele lusuku. Tisindzise wena. Tisindzise wena kulesitukulwane lesiphambene, ngoba labanye batakutshela ukuthi uyathi nami ngiyakholwa, bathi nembeza kangilahli, bese futhi sesiyakhombisana nanokuthi nemfundisi bani Mosi ke. Yey, ungalahlekelwa Nkosi yami, yey, ungalahlekelwa, ngoba akusho ukuthi bafundisi ngitona tingilozi. Yebo, kufanele sibe sibonelo, kepha ungacala uphazame Nkosi yami. Lindzela lusuku lwakho, ungaphazanyiswa noma ngabe sewubona labanye bathakasela letinye tetinto emhlabeni, babuya bayakutshela. Angikhohlwa ngibona ngisebenta e-Christian Media Center, ngase bekunendali lenkulu e-OK ngalelo langa, kuphela inyanga, bona abantu bachamuka nemaplastiki balengisile ngala nangala. Hey, bachamuka nemithwalo bantu, bathi indali ithubukele. Bengazuthi nawe ungasukuma ushone khona, ukhohlwe ukuthi kumele uyobhadala gesi, utawubuya upheke ngane emaplastiki akho agcwele, kanti akukho kwekukhanyisa. Kuyenteka abantu bakuthathe ngetinto ukuthi indali ingala, ukhohlwe school fees. Nangikhisimusi uyeta, batawe bathengisa labanye ngesina nginonela imakethe bathandekayo. Ngiyati ukuthi labanye sebaciphile ngetingulube tabo la, kuthi ngaDisemba uyaphuma. Sisalungisa sithathwa kulowo mdumo lowo, ugcine ukhohlwa ukuthi nangu January. Uthi usesula umlomo nje uve ukuthi umntwana kudzingeka imali esikolweni. Sisabuka kulomhlaba kunemdumo wetinto bazalwane letimnandzi, letikhala kamnandzi, tiya ngekukhala kamnandzi. Singakhohlwa silindzele lusuku. Tilumule wena emkhubeni yalelive, tilumule wena. Niyathi kulokunye kulula kuye esigucweni, ngithandazela ngisakhona ukuphunyula esonweni. Tilumule wena, tilumule wena. Makabongwe Jesu. LiBhayibheli lithi Daniela watimisela enhlitweni yakhe, bekudliwa kumnandzi, kepha Daniela wathi not me, ngeke ngingene kulo wami umlomo. Mawuhambe udla konke uyawumangala, uyawukhanza udle doti. Ticaphele wena, ungadingcolisi. Juda 1:21 simfundzile. Uthi 10. Tigcineni eluthandweni lwaNkulunkulu. Tigcineni kuphi? Eluthandweni. Tigcine eluthandweni lwaNkulunkulu. Labanye bayahlubuka, bayamenyanya uNkulunkulu, kepha wena tenteni? Tigcine. Kude lotakugcina, tigcine wena eluthandweni lwaNkulunkulu. Akube nguwe lotitshelako ukuthi angisuki la eluthandweni lwaNkulunkulu. Ngingasuka ngingacoshwa lapha nalapha, kepha ngeke ningicoshe eluthandweni lwaNkulunkulu. Tigcine wena eluthandweni lwaNkulunkulu. Akube nguwe lonambithe loluthando lwaNkulunkulu, ulingise Petro lo wathi mina ngingesuka kuwe ngiye kubani, ngoba emave kuphila akuwe. Labanengi bese bahamba bamshiya Jesu, wathi Petro nalabanye bafundzi tsine asisuki. Tigcine wena eluthandweni lwaNkulunkulu, tigcine wena, save yourself. KuPetro ekucala sahluko 1 verse 7. Injongo yaletilingo kutsi kukholwa kwenu kuvivinywe, kuze kubonakale bungiko bako. Ngisho negolide lebhubhako ihlolisiswa ngemlilo bungiyo bayo. Kanjalo nekukholwa kwenu kuligugu kuneligolide. Amakabongwe Jesu. Kukholwa kwetfu, kuvivinywa kukholwa kwetfu. Leni? Ngoba kukholwa kwetfu kuligugu leledlula igolide. Value your faith. To save yourself, you must value your faith. Kumele lokukholwa kwakho ukubone njengento lemcoka kakhulu. Ukubone njengento lemcoka kakhulu. Mangabe khona into yakho lenhle loyitsandzako bese kuthiwa nayi ayiyasha noma nangiya uyithethe, angicabanga ukuthi ungahlala uthula uthi hawu utayibuyisa. Mawungeva nje ukuthi kunemuntu uthatha imoto yakho la ngaphandle, ngeke ukuthi angisalalele live lenkosi. Ungathi nje emavesi ngiyawubuye ngiwaconnecte sengibuya khona. Ungabona vu mangabitwa nje imoto kuthiwe nayi imoto lengibani bani ibonakala iyaphuma egedeni. Baningi labangagijima bayovimba egedeni. Leni? This is something of value to you. Kukholwa kwethu kuligugu, asikusukumele bazalwane. Kukholwa kwethu kuligugu. Mangabe tikhona tinto letifuna kuhlupha, kuhlukubeta kukholwa kwethu kuze kusilahlekele, asikwende kukholwa kwethu kube mcoka. Kuthi kukholwa kwami angifuni kungilahlekele, kukholwa kwami angifuni kungimoshakalele, ngifuna kuphephisa kukholwa kwami, angifuni kubeka kukholwa kwami la kutaba polluted khona, ngifuna kuphephisa kukholwa kwami. Hayi ukuthi ngiyanyanya lokwa, kepha ngilokhu ngithanda kakhulu ukukholwa kwami, ngoba kukholwa kwami ngiyona connection lenginayo nelizulu, ngoba lizulu ngilo sipho lengisiphiwe lizulu. I don't want to pollute my faith. Value your faith. Exodus sahluko 12 verse 3 na verse 4. Yendlulisela lo mlayeto esiveni sonke sema-Israyeli kutsi ngelilanga lelishumi kulenyanga, nguleyo naleyo ndvodza kufanele ikhetsele umndeni wayo lizinyane. Nangabe umndeni umncane kakhulu kutsi ungeke ulicetse lelizinyane, ungalidla ndzawonye namakhelwane wawo, kuye ngebunyenti bebantfu balowo mndeni. Yes. Bekulungelwa kuhamba la. Bekulungelwa indlela. Ya. Bese kutawuphunywa eGibhithe. Kwathiwa indlela yekuphuma ayicale emndenini. Families must come together for fellowship. Kungathi bekubukwa ngalesikhathi sekuhlangana njengemndeni ukuthi sisaphelele sonke yini, siphuma sonke yini, sihamba sonke yini. Bese kuthiwa mangabe lelizinyane litaba linengi kwedlula umndeni, abameme bomakhelwane labo labate abababite bahlanganyele, kuze kuthi bente liciniso ukuthi wonke longumIsrayeli akesweli ukuthi athole kudla lokuluphawu lwekuthi naye ungumIsrayeli. Ngoba wonke longumIsrayeli uyawubonakala ngekuthi ngalesikhathi lesi uyawube adla, luphawu lanalo lokuthi uyaphuma. Bathandekayo, ake sicabangane leli verse bese lithi ke la kumaHebheru sahluko 10 verse 25 lithi singakuyekeli kuhlangana ndzawonye, singakuyekeli kuhlangana ndzawonye. Do not neglect coming together. Njengoba labanye sebanemkhuba wekungahlangani, kodwa asikhuthatane kakhulu njengoba nani niyabona ukuthi ilanga selisondzele. Njengaloku nani niyabona ukuthi ilanga selisondzele. Lithi asikhuthatane kakhulu njengaloku siyabona ilanga lisondzele. Awu, ake sewucabange lizulu. Yebo, liyawuba mnandzi sibone inkosi yemakhosi lenguJesu Kristu. Kepha asewucabange lizulu. Sebangekho naba bantu lohlala nabo ekhaya. Kumbe batali bakho kumbe bantfwana bakho. Ake sewucabange ukuthi lizulu litawubanjani mangabe bangekho lophila nabo lothintsana nabo. Ake sewucabange lizulu lingaba njani mangabe bangekho naba labanye labakholwako edvutane nawe. Lithi livi lenkosi njengaloku sibona sikhatsi sesisondzele asuyekela kuhlangana ndzawonye. Tifuce ekuhlanganyeleni ekuconnecteni nalabanye. Labanye kumbe kunetintfo letingasito letinhle letibavelele letibabambile bangakhoni kusukuma. Kungabe kungaphili, kungabe kulahlekelwa imisebenti. Livi lenkosi alisasho nekuthi singayekeli kuye esontfweni, lithi singayekeli kuhlangana. Singayekeli kuhlangana. Ngoba ngekuhlangana kwethu senta njani bazalwane? Siyakhutsatana. Ngekuhlangana kwethu siyakhutsatana. Ngekuhlangana kwethu siyakhutsatana. Le altare lasekhaya lemthandazo ungacishi umlilo kulelo altare. Alihlale libhunya, sihlale sivuselelana. Sihlale sivuselelana sibazalwane. Ungaticabangi wena kuphela, bacabange nalophila nabo. Save yourself. Uyathi mangabe uyabasita nalaba labanye, nabo bataba lusito kuwe. Bataba lusito kuwe. Uma sifundza incwadi yeZenzo sahluko 12 verse 5, lithi libandla lamkhulekela Petro ngesikhathi aboshiwe. Have people who pray for you in your difficult season. Ngesikhathi sakho sebumatima, bani nebantfu labakukhulekelako. Khumbula ukuthi sitha, liBhayibheli lithi lomubi uhamba afuna langamgwinya, hayi langabagwinya. Mangabe kuliciniso lesihle sikubukela lapha kubomabonakudze, emabhubesi avama kuqosha nje akhethe sinye silwane. Noma tingaba ngi-10 letilwane letinyamatane, avama nje kutargeta sinye asehlukanise naleletinye. Awasukeli wonke lo 10. Never live in isolation. Ngula sitha sihambela khona kakhulu. Tihlanganise nalabanye bantfwana bakaNkulunkulu. Petro wathi ngesikhathi ayedwa aboshiwe, bamhlukanisile nalabanye, kepha libandla lamkhulekela. Ngalamanye amagama, akube nebantfu empilweni yakho labakubonako mawungekho kahle. Akube nebantu lababonako bawungekho kahle. Mawufundza Timothy wesibili sahluko 1 verse 4, Paula makabhalela Timotheo ubeka indzaba lematima la. Ubeka indzaba lenkulu sibili. Timotheo wesibili sahluko 1 verse 4 uthi, ngikhumbula tinyembeti takho. Have people who notice your tears. Bani nebantu labakwatiko nangetinyembeti takho. Uthi bese ngifisa kukubona. Awu haleluya. Bani nebantu labafisa kukubona. Azi hey uyathi katse kakugcina Nkosi yami. Hey wayigcina nini indzaba lenje? Kube nemuntu lothi katse kagcina kukubona. Akusuphela umnyaka solungahlangani nemuntu lothi katse ngagcina kukubona. Nawe akube nebantu lothi katse ngagcina kukubona. Akube nebantu labanesitunge sakho. Kepha ke sicaphele bazalwane, ungabi ngilesitunge lesikabi. Ungabi ngumthwalo. Don't be a burden to others. Bangathi mabakubona labanye bese bayema bathi akengce kucala. Be a blessing to others. Bangathi mabakubona bathi hayi. Lo abhekele angiphume ngala. Ungaze ubangele labanye bashayiswe timoto emgwacweni, babalekela wena. Labanye babonge Jesu ukuthi ngiyambonga Jesu akangiboni. Don't be a burden to others. Be a blessing. Uthi Paula, maye nginesitunge sakho Timothy. Maye ngiyafisa kukubona. Ngoba kunetintfo lengitikhumbulako kuwe nangako. Bese uthini? Uthi ngikhumbula tinyembeti takho bese ngifisa kukubona khona kujabula kwami kutawuphelela. Khona kujabula kwami. Hawu, akube khona abantu abajabulako ngawe Nkosi yami. Akube khona abantu abajabulako ngawe. Akube khona abantu abajabulako ngawe. Kungenteka ungabi sengotini yekuthi umuntu avele abeke inhlupheko yakhe mawuchamuka nje, ngoba nawe uyathi usudane yakho inhlupheko sonke isikhathi. Naye avele athi ayu ngishiye nje ma units la ngi2 agesi. Usengasho lutho. Usengasho lutho. So uvimba wena nje ukuthi ungachubeki netindzaba takho. Awu bazalwane, asubangela labanye bangasede enkonzweni. Asisubangela labanye bangasede enkonzweni. Ubangele lo munye acala angene enkosi yami eminyango acala athi esuhleti ngakuphi. Akubone esuhleti kulela kona bese uyawuhlala kunaliya. Bangela labanye bajabule kuba seceleni kwakho. Bangela labanye bamjabulele uNkulunkulu, bajabulele kuba sebandleni. Don't be a burden but be a blessing. Save yourself. Kwesibili, save others. KumaHebheru 10 verse 24. Ngakho-ke asinakane, sisitane ngekukhutsatana elutsandvweni nasemisebentini lemihle. Amen. Ngakho-ke asentenini makholwa? Asinakane. Dinake wena, save yourself. Kwesibili, save others. Naka labanye. Tintfombi letilishumi kuMateyu 25. Kuthiwa letisihlanu betihlakaniphile, letisihlanu tilibele. Lele tihlakaniphile mafutha bekamanyenti. But kulobunyenti bawo bebungeke bukhone kwenela labanye. Sisaphethe kuphila kukholwa kwethu lokuligugu. Asibe nako emcabangweni kuthi kungenteka in the middle of the night ngenxa yebumatima besikhatsi lesiphila kuso, labanye kungenteka baphelelwe ngemafutha abo. Sijabule ngekuthi ethu emafutha sekhona kusakhanya kimi, kepha asiphindze simcabangele lomunye kuthi maybe kuye the night has been so long. Simcabangele kuthi naye kungaba khona lesingamcambitela. Impilo yethu uthi Jesu usilethele impilo lecicimako kuze kuthi site ukhona kuhlala silusito nakulabanye. Sihlale silusito nakulabanye. Incwadi yeTaga 3 verse 27 na Galatia 6 verse 1. Yenta lokuhle kulabo labakudzingako, nangabe unawo emandla ekukwenta. Yenta lokunjani bathandekayo? Lokuhle. Lokuhle kulabo labanjani? Labakudzingako. Labakudzingako. Save yourself, save others. Rescue yourself, rescue others. Mangabe unawo emandla, ukunakisise lokho. Mangabe unawo emandla ekusita lomunye umuntu ngaleso sikhatsi adzingile, msite. Galatia 6 verse 1. Bazalwane, nangabe lomunye wenu asawele esonweni, nine bakamoya, lowo mephuleni, Loko nikwente ngemoya wekutfobeka, kodvwa nawe uticaphele, ngobe ungahle ulingeke. Ha. Nine bakamoya, nine leni strong. Lithi mangabe ukhona lomunye losawile, lula sandla umphakamise. Save others. Kepha bese lithi nawe ucaphele. Nawe ucaphele. Cela sibuke nawo umfanekiso kuthi usasita uthwala imithwalo yalabanye. Usethwala imithwalo yalabanye mzalwane. Bethwalise emthandazweni. Bethwalise ekushayekeni. Bethwalise emngcwabeni. Bethwalise ekuguleni. Khumbula konke kwethwalwa nguwe. Njengana imbongolo. Yathi angibethwale ngishishimbe nabo. Yabethwala imbongolo ayi kwagcina kwana. Kwagcina kwana. Kungenteke empilweni yakamoya sewuyalenga nje. Sekulenga wena. Ngoba wethwala ko awusiye Jesu. Awusi umnini mandla onke. Na Jesu lithi wethwala tinhlungu netinsizi tethu. Kepha khumbula esiphambanweni impilo yakhe beyisolo ikuye. Ngiko athi ekugcineni babe esandleni sakho kuyanikela umoya wami. Thana ubethwala ukhumbule ukuthi kunawe ungathi khohlwa. Thana ubethwala ubethwalisa ukhumbule ukuthi kunawe. Ngoba kulokunye uyawuthi uyabethwalisa uphakame luwonke. Phakame luwonke. Sewube bathe uyabuya kuwe ukhanze you have lost yourself. Ubahlekise bonke wakhohlwa ukuthi kunawe. You are drawing from yourself. You are drawing power from yourself. Batakugijimisa lilanga lonke uthi uyalala uthi uyahlala kusofa sewulele. Le bayajayiva le. Ah ufikile le nkosikati yemandla. Wasibusisa wasiphakamisa. Laba labakudzinga kakhulu lekhaya sewulele. Sewulele. Ubaphile bonke le bonke ubabusisile. Waya kamalume washiya shukela. Waya kamzala washiya sinkwa. Waya kagogo washiya inyama. Mawubuye ekhaya ukhanza liphalisha kunamshini. Khumbula ukuthi usabathwala usisimba nabo silwane semandla. Don't lose yourself. Ngathi khohlwa. Ngathi khohlwa. Hayi kabi bazalwane. Kungenteka uthwale tikulu fees tabo bonke. Ukhohlwe bakho. Ubone bakho babuye yemake. Bayafunza abantu aba-anti le. Bakho sebabuyile ekhaya. Bayasho lethi ha usibusisile. Ha. Hey bani siyomkhohlwa. Bakho ngalabathandaza leminye imithandazo. Ungakhohlwa ukuthi usayethwala imithwalo kungenteka ugcine uphakama. Abasekho lapho bashiye imithwalo yabo la kuwe. Bayishiya abakuboni ngesikhathi sewuphakama wethwala. Mawubabuka bakatimisele nekuphungula lo mthwalo. Batawuzama ukukudonsa nje ubuye phasi. Phinze ubuyele etulo emoyeni. As you rescue others, don't forget yourself. Ungathi khohlwa. Bona basite basinzise, but ungathi khohlwa. Ungathi khohlwa. Uthi Paula, ngiyagijima kulomncintiswano ngiyashumayela. Angifuni kukhandza sengilahliwe ekugcineni. Labanye sengibakhombile indlela leyezulwini, mina ngithi khandze sekube mnyama emphefumulweni. Ngithi khandze sengilahliwe. Genesis 19 verse 14 site ufike ekugcineni. Genesis 19:14 nemaKorinte kucala 14 verse 8. Thank you. Ngako-ke Lothi waphuma waya kubakhwenyana bakhe labebatawutsatsa emadvodzakati akhe, wefike watsi, Sheshisani siphume, ngobe Simakadze sewutawuyibhubhisa lendzawo. Kepha bamtsatsa njengemuntfu lomanako nje. Bamtsatsa njengemuntfu lonamako, njengemuntfu lojokhako, njengemuntfu lotekulako. Beyi-serious indzaba. Iyabhubha iSodoma neGomora. Kumele kutsi kuphunywe kubalekwe. Kepha Lot bamtsatsa ngekutsi ngumuntu wema-jokes. Bantfu kumele basati bathandekayo kutsi siyakholwa, asijoki. MaKorinte kucala sahluko 14 verse number 8. Yes, litsini ke? Ngobe nangabe impalampala ingakhali ngalokuvakalako, ngubani longatilungiselela kuya emphini? Bani impalampala leyenta labanye bati kutsi sikhatsi sani, and you are not joking, you are not compromising, you don't turn back. Ne? Give a distinct sound of your faith. Kukholwa kwakho akubonakale ukuthi userious ngekukholwa kwakho. Userious ngekukholwa kwakho. Ungathi uyahamba hamba Nkosi yami uhlangane nesihlobo sakho lekadze wasigcina sewulungele kuye esontweni. Ngcwana ngcwane isihlobo sakho sikuphathele tindlubu, siyakwati utsandza tindlubu. Sewuyajika naye seniyawuhlala ni-celebrate tindlubu ekhaya. Bantfu abati kutsi awuhlaliswa tindlubu, awutsengwa tindlubu. Abati kutsi tindlubu siyawutibona sengibuya khona. Give a distinct sound about your faith. Khomba indlela ngekukholwa kwakho. Yenta abantu labanye bakhone kuphunyula esandleni salomubi ngenxa yokuthi you give a distinct sound ngekukholwa kwakho. Yeah. Itinyawo takho tibutsene, une-direction ekukholweni kwakho. Bayakubona uhamba, bayakubona ubuka. Abanambuzo ngeliciniso ngekukholwa kwakho. Abanambuzo ngekuthi kanti wena ungiliphi, kanti wena wabani, uwala phansi noma uwala baseduze. Give a distinct sound ngekukholwa kwakho. I belong to Christ. Abakubone ukuthi wena uwaKristu. Abakubone ukuthi wena awusiye wakho, sewuwaKristu. Kuphila kwakho kufihliwe naKristu kuNkulunkulu. NjengaJesu bani nesibindi. Jesu ngalinye ilanga uthi umbuso walelive nangisekakhona, kepha akunalutho lwakhe lakini. He has no claim on me. Anginasikwelede saSathane. Kute kwaSathane lokulakimi. Kute Sathane lahamba angifuna khona, acela labanye ukuthi nimbonile ushone ngaku, uyangikweleta. The devil has no claim. Ulindzela lusuku lwenkosi. Kusho kona lokho ukuthi akusuka khona tintfo Sathane langatikhomba empilweni yakho. Asinimbona phila nje kube bekangasitakali ngami. Not necessarily nangekuhamba tinyanga yini empilweni nje. Kungabikho lomubi langatibonga ngako ngawe, kutsi uze ukhone kubhampabhampa uthola lusito kuye. The devil must have no claim in your life. Kungabikho langakukhomba kutsi naye unesandla ekuchubekeni kwakho, ngoba masewute emandla uyawathola kuye. Yes, uNkulunkulu wethu etsembekile, bazalwane, kuze sibambelele kuze kube sekupheleni, isindzise wena. Kwesibili, basindzise labanye, and usabasindzisa labanye, qaphele ungaphakami emasondo akakho, qaphele ungabi ngulolahlwako wena, qaphele ungagcini sewukhonona ubange umsindo lokabi lobanga emadimoni ekhaya lakho, ngoba sewubasitile bonke labanye, sewugcina uyabalisa umuntu, uyamsita, uyamsita, kuba ngathi sekubalisa wena, gcina sewughunyisa umoya lokabi, ngoba awukacapheli ukuthi usamsita ungabi infected. Bebasikhombisa lokho bodokotela labonesi kulesikhathi se-COVID. Bebangafani bakuthathe nje, bebagcoka bona, bagcoke mbamba, batifihle, batifihle, bese-ke sebayakuthatha kuze sibatothatha wena, bangathathi le-COVID yakho. Nawe usabenyule etweledini, ungathathi le tweledi kathi abenyule lapha nalapha, vale ngokuphephile, ungagcina uhlanza ugcukele ekhaya emkhonzini. Igama lenkosi alibona. Celani bandla suku. Amen, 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 Sivale emehlo, ngitawukhuleka ngamunye ngamunye wethu asatihlola. Yebo, ikhona i-role yemthandazo ukuthi uthandazelwe, kepha kune-role yekuthi nawe utiphephise, nawe ungatingcolisi, nawe ungatimbandzakani, nawe ube nemsindo lobula kuyo, nawe ube netintfo letimnandzi lotincisha tona, timnandzi kulabanye, kepha wena sewulindzele lusuku titakuphazamisa. Don't miss your appointment. Ungalahlekelwa liphimbo lasezulwini and drown in the things of this world. Isindzise wena, ibalekise wena, phephisa kukholwa kwakho lokuligugu kwenza igolide. Thank you, Jesus. Icabangele wena, bacabange nalabanye, basite labanye, abalibone lizulu labanye ngenxa yakho, abamati Jesu labanye ngenxa yekukholwa kwakho, ababone ukuthi wena wehlukanisile ngeliciniso ngekukholwa kwakho, abamfune Jesu ngoba bayambona phila kuwe, ngoba bayabona ukuthi vele Jesu uyamsita umuntu ehlukane nesono. Give one sound about your faith. Ungabangi imisindvo lemibili yelive neyasezulwini. Give one sound about your life. Umsindo wasezulwini, umsindo wekholwa. Kumbe ukhona kulendlu lamhla lobe kangikaze lesinqumo sekutinikela enkosini. Masithi bambelele ekukholweni, wena awunako lobambelela kuko. Kepha lamuhla ngiyakholwa uNkulunkulu ukumele ngaMoya loyiNgcwele kutsi ube khona nalapha endzawo, uve livi lakhe uze utotihlanganisa naye. Nawe kungaba lusuku lamhla lokwemukela sipho sasezulwini lesinguJesu umsindzisi wethu. Nawe lamhla ungabalelwa kulabo lekutsiwa bantfwana baNkulunkulu, utalwe lamhla ube nemsindvo wasezulwini kutsi wekutelwe lamuhla eKwaluseni Alliance kwatalwa umntfwana kaNkulunkulu. Thank you, Jesus. Mangabe ukhona locela kuthatha leso sinqumo, uphakamise sandla sakho nje kabusa ngesekudla, ngite ukuthandaza nawe. Batowukhona kusondzela kuwe labo labangakusita lamhla kuleso sinqumo lokhetha kusithatha. Ukhona na munye, babili lophakamisa sandla sakhe kuze sike usitana sithandaze naye? Thank you, Jesus. Cela ningibonele nasiya sandla le. Thank you, Jesus. Cela ningibonele nasiya sandla lapha. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. God is faithful. God is faithful. God is faithful. God is faithful. Babe loyingcwele, kuleto tandla letiphakeme lamuhla, vele wena ungumsindzisi. Awusindzisi bantfu labakahle, usindzisa abantu etonweni tabo. Futsi kushilo wena, Nkosi, wathi utele bona, utele kutawufuna nekusindzisa lokulahlekile. Siyabonga lamhla kutsi, Nkosi, akusiko kutsi bona bathole wena, wena uthole bona. Thank you, Jesus. Utitfolele kulesicuku, Nkosi, watitfolela lamhla le mabito abalotshwe encwadzini yekuphila. Ngiyabonga ukuthi njengaloku labanye bethu beme babofakazi ukuthi wasisindzisa, nabo, Nkosi, sesime kanye nabo lamuhla, nabo banambitsa impilo yasezulwini. Siyabonga wena localise umsebenti lomuhle kutsi utakuwufeza etimpilweni tabo. Khulekela nalabo, Nkosi, labatawusondzela kubo kubaniketa lusito basacathuta. Ngiyabonga, Nkosi, kutsi bayaluthola lolubisi lwakamoya lolutawubacinisa endleleni yabo. Thank you, Jesus. Sibindzi senu, sibindzi senu, bantfu bami leniphakamise isandla. Akusiko kutsi engabe utawukhona yini, Jesu sewakhona. Uphindza asiphe Moya wakhe loNgcwele to make sure, ngoba nguye lokufunako ngetulu kwabo bonke bantfu, nguye lokufunako. Ngeke-ke ahlale angakusiti endleleni. Natsi siyafuna kubambisana nawe sibe lusito endleleni yakho. Nkulunkulu wethu wetsembekile, ngako utivete ungatifihli kuze suke usitakala. Khulekela, Nkosi, libandla lakho lisetawukhululeka lamhla. Sisetawusicitsisaka nguloyo atikhumbule kutsi atisindzise. Kwangatsi, Nkosi, leminye imisindo kuleliviki kumbe lebe imphatamise ekukholweni kwakhe beyingathingeki, abengatilumula kuyo. Imikhuba yalelive lebengambambelela, atitshele yena kutsi no more. Thank you, Jesus. Khulekela, Nkosi, kutsi nalomunye lobese a-addicted kwethwaleni imithwalo leminingi lebese imbangele kutsi nyalo akasahambi, nyalo sewumdinde emoyeni, abone, Nkosi, kutsi angiphungule imithwalo, ngethwale umthwalo lotawungenta ngalahlekelwa lizulu, lotawungenta ngalahlekelwa kukholwa. Ngiyacela Nkosi ukuthi lokhu kwembule ngaMoya wakho loNgcwele kuze sibe nekuthula emphefumulweni. Akube ludumo kuwe Nkosi ekuhambeni kwethu ekutheni leliviki. Bless each one of your dear little ones. Avikeleke kuyo yonke imikhuba nemandla esitha. Ludumo lube kuwe Nkosi, manje kuze kube phakade. Njengalokhu siwentile umsindo nedumo eNkosini yethu ekuqaleni, asiphinde sente umsindo, hhayi wekuvalelisa, kepha umsindo wekutibongela eNkosini Jesu Kristu nangelivi lakhe. Let us give him praise.